Mickey's Ultimate Challenge. Ife? Na, be fi'n chwarae heddiw? Ultimate Quest. Be sy lan fan hyn? Oh god. Dechreuad gwych. Gwybod beth ti'n chwarae. The Magical Quest, dyna ni. The Magical Quest starring Mickey Mouse. Yeah. So, dyna ni. Just gwirio bod popeth ar-lein yn gweithio. Yeah. Okay. Felly... gawn ni weld. Right. Fun house. Be sy'n dda am y gêm yma bod chi'n gallu cael gymaint o continues ac chi angen. So, mae'n eitha neis. Come on. Dyma'r awr retro. Yn ystod yr awr yma, byddai'n trio i orffen game retro. Dwi ddim wastad yn posib, achos mae rai o'r gemau retro yma'n anodd, ond ti'n meddwl, o Mickey, dwi hwnna ddim yn mynd i bod yn rhy anodd, ond ie, mae'n gallu bod. Croeso i'r stream. Ni weld faint o weithiau fi'n gallu bwrw fe. Mae dal yn byw rhyw reswm. Sloppy. Oh ie. Rhaid bod un ergyd arall ti'n gobeithio. Na, mwy nag un. Yeah. Okay, boss cyntaf wedi gorffen. Great. Right, mae'r sign yn okay nawr. Emrys? Credu ti'n dal yma. Great, Callan. Fantastic. Billy bach y broga. Come on. Anheg. Good. Edrych ar y holl calonau yna. Mae'n help. So Emrys, ni wedi cael gwledd o gemau Disney. Beth yw eich hoff Disney game fideo Disney hyd yma? Beth chi'n mynd am? Yeah. Hoff game Disney gallu bod ar unrhyw console, unrhyw generation. Oh boy, man. Darkwing Duck. Bydd rhaid i ni wneud hwnna then. Rhoi ar y rester.
O, fynadwy. Mas o sync. Beth? Darkwing Duck. Let's get dangerous. Darkwing Duck. Yeah, Darkwing Duck yn good. Ar yr NES, yeah? Darkwing Duck. Right. Canolbwyntio. Oh, unlwcus fanna. Wnaeth hwnna ddim bwrw. Mae hwn yn ofnadwy. Na. Cael y rhythm nawr. Rhythm sy'n bwysig fan hyn. Gael e dod lawr. Yeah. Dyna welliant. Nawr. Oops. Good. Sloppy. Ooh. Falle, Ras Retro Darkwing Duck, Rudy. Wyt ti wedi lawrlwytho Sea of Thieves eto? Emrys. Ti eisiau chwarae hwnna di Gwener. Mae fe'n... ti drio wneud y tutorial a i'n mynd yn stuck ar y tutorial, so... Do, good. Ie, nes i mynd yn stuck achos o'n i lan i'r pwynt. Ti di wneud y level tutorial eto? Come on. Ie. Amdani. Dim ond rhyw 5 munud, okay. Right. Mae'n werth trio. Os ni'n gallu trio... Os mae pawb yn gallu trio wneud y level... tutorial cyn cychwyn di Gwen. Falle bydd y stream bach yn well. Falle ddim. Ond, gwneud mae'n werth i ni trio. Fi'n mynd i trio cael... Great.
O'n i ddim yn meddwl ti'n gallu marw fan'na. Ti efo 4 calon. Nes i ennill e yn un o'r things. Fi ar normal, Emrys. Ti just cychwyn e o'r cychwyn. Gen i ti ofyn. Fi ddim di newid unrhyw beth. Os mewn un o'r levels ges i thing lle oedd loads o calonau di dod allan. Hwnna'n lwcus. Right, boss. Drop i'r gwaelod. Fi hwyr. Ond colli bit bwysig fan'na, do? Beth oedd drop i'r gwaelod? Fi hwyr. O wel. Thing dysgu. Swapio. Mae yna drws cudd ti'n dropio'r gwaelod dod allan o'r coeden. Daro. Pity. Oh, hey, kids! Oh. Okay,
nice fanna beidio cael fy lladd gan y pysgod yn yna. Oops. Fi'n swapio yn llawn ta fe. Dyma ni. Y copyn. Cofio hwn ddoe. Dwi'n mor agos fan'na. Dim digon dda. Ma'n rwystredig. Chdi yn y grŵf yna, i fi'n gwybod. Ma'n nhw'n bennad yn y grŵf. Ma'n lwcus. Just yr un... Os o'n i ddim wedi cael ei bwrw off y map, byddwn ni bennad wedi ennill. O'r cychwyn nawr. Mecan am bit. Oh my god. Did he colli'r groove nawr, Emrys? Oh god. Chimeric. Back to dan y pwysau. Yeah, yeah. Ond faint o pwysig dylen ni really bod ar meddwl taw game Mickey yw e, ie? Dim o ran expectation o gallu. Dyna ni. Ai, cwmpo bant, dyna'r unig peth. Bydda ni... Fe'n iawn. Gael ei ddeud o'r fi. Just spam o fe! Yay! Ail boss. Right, ni bron 20 munud mewn i'r stream. So, boss pob 10 munud. Falle. Yn fi'n dweud, sdim clem dy fi faint o lefelau neu faint o bosses sydd. Lan i 20 munud nawr. Fi angen...
mynd dan y ddear nawr. Dwi'n cofio hwn. Dwi'n swapio. Dwi'n swapio to? No. Ah. Oh, come on. Really? Beth yw'r boss nesaf? Dwi'n cofio nawr. Gwybod mae rhaid ni redeg ffordd yma. Gyfer y lefel yma. Ddim... O! O, mae fan'na... O, dyma lle ges i gyrraedd tro diwetha. Angen dysgu'r patrwm. Oh! Sut dydw i'n neud e nawr? Dwi'n gallu neud John o fe? Ah, beth fi fod neud? But... Hyd, ti di neud hwn o'r blaen, Emrys? Ble... Os dwi ddim gyda... Os dwi ddim gyda'r... hyd... Dwi'n gwybod fel fi fod... neud y bit yma. Nes i cymryd 2 power-up I gychwyn do wastio nhw. Ah, yes. Ah, ti'n iawn, ti'n iawn. Gad rhaid roi bai ar fy hun fan'na then. Cywir. Wel, bywyd fan'na. Ie, rhaid bod lot gwell at cadw'r power-ups yma. Ie, pam oedd yna'n sloppy. Os dyw'r baddies methu defnyddio'r power-ups, neu wneud unrhyw beth I nhw. Oh! Yes! Oh, mae bywyd yna. Mae thing fi'n llawn, so dwi'n credu... Right, paid defnyddio hon. Calunios! Yes! Come on. Yes! Cyngor da fyna. Dwi'n digwydd fan hyn. Okay.
well I fi ddefnyddio un yn nhw. Oops. Oh, ble dath hwnnw? Okay. O, mae'n bach yn rwystredig, mae'n rhaid chi swapio trwy'r amser. Falle dys na ddim... Dwi angen calonau, so dwi angen trio ffeindio mae extra. Rwy'n gallu rhoi hwnna allan? Na, mae'n llosgfan edrych, felly... Llosgfan i dda. O! Gallu... Hei! Okay, I need your... No. Set. Beth fi bod wneud? Dwi'n gallu... okay. Dwi'n gallu llaw hwnna. Neidio mwy? Na. O, o'n I bai bod rhaid I fi mynd lan fan'na. O, chi'n gallu defnyddio... Okay. A nes I ddim trio hwnna cyn. Nôl i'r fan. Oh. Mae stropio rhwngth nhw yn mynd yn rwystredig ar ôl amser. Gweld? Ges I loads o calonau fel yna.
Rhaid mynd amdano fe. O, silly. Wel, weles i, o'n i'n gwybod bod rhywbeth. Ond... Os i'n neud hwnna... Puzzle fan hyn. Yn lan y top fan hyn. Oh dear. Oh. Swapio nawr. No. Swapio I gael gobeithio bydd calon fan hyn. Yay! Am 49. O, nhw dau fi'n gallu cael. Erioed i gweld siop. Ie, fi'n gwybod. O, ynddo e? O, yn odd. Pam oedd siop arall fan yna? Felly fi jyst cael y stuff yma. Byddwn ni'n parhau i mynd i'r dde. Lwcus. Newid mewn amser. Boss.
Ydw i'n gallu... Oh, come on. Oh. O'n i yn y groove fan'na. So beth... Sut ydw i'n curo'r boss yma? Oh, ah. Am rhaid fi dycio. Oh. So mae'r patrwm... Dwi angen ysgoi'r tân, ond eto fi angen trio roi mas y tân hefyd ar y camau gwahanol. Dwi wedi dechrau mynd yn gyflymach. Ie, eitha da fan'na. Dwi'n gweld mae'n neud fel respawn. Oh my gosh! Falle mae'n rhaid i fi neidio i llefydd eraill i nôl mwy o ddŵr. Gawn ni weld.
cryfhau to. Right, mae hwn really di... Mae hwn yn tricky. Bendant angen defnyddio'r dŵr a wneud y mwyaf o'r Yes! Yes! O'r diwedd. Oedd hwnna'n anodd. Mae rhaid neidio digon, chi methu just mynd o gwmpas achos mae fe'n cael ei egni nôl rywsyd. Mae popeth yn grotto fi di sylwi ar hwnna, which yn hawdd o ran enwi. Fire grotto. Grotto popeth. Right, so dyna lle Pete's Peak. Rwy'n rhaid chi gweithio trwy pob lefel. Beth mae fe'n dweud? Gosh, Mickey, I still can't find Pluto. And I've looked every which way but up. Hey, maybe you should look up this mountain. You can even use these snazzy climbing bridges in this row. Looks like you're gonna need all the help you can get. What mae hwn yn neud? Fel Robin Hood? Oh, grappling hook. There they are. Bang grapple fanna. Ydy hyn.
O na. Oof. Ydw i'n gallu mynd syth i fyny? Ie. O. Yn y gormod o'n nhw nawr. O, gallai jyst bwrw nhw gyda'r grapple. Oh. Right. One un bywyd sydd 'da fi ar ôl nawr. Oedd hwnna'n anheg. Just ar y diwedd. Mor anheg. Gadlu'r thing nifail yma. Aww, hitbox, tiny. Ni siŵr o gael un yn nhw. Fi'n gweld y pwniad ar y dagnol sy'n anodd gyda'r grapple. Mae angen meistroli fe. Dear. Gallai wneud hwn mewn 10 munud lefel yma. Dyna'r tactic fwy call. Just osgoi nhw. Odd. Rwy'n dwi'n gyda'r technig nawr. Oops. Yr un yma'n iawn. Just yr un nesa dwi'n... Beth? Pam wnaeth e trio? Pam wnaeth e trio wneud hwnna? E trio dringo fyny fel stub yna. Dim synwyr wneud hynny o gwbl. So
dyna beth o'n i'n trio wneud. Yn gweithio mas fel yma. Yn ffodus. Mi trio jyst osgoi'r bryglon yn ffordd eitha redig i ffwrdd. Gweithio fel. Hei. Just trio brysio nawr. Dwi'n mynd i wneud y lefel yma cyn yn 8 munud. Chi methu... Na, chi methu just... Na, achos mae'n cylch. Pan byddech chi... Sloppy. Na, mynd am y ffordd yma. Ysgoi. Hytrach na. Op. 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 Right. Achos maen nhw'n blociau, chi'n gallu dringo fyny. Nawr. Just y swing ola na. Just y swing ola na. O, nes i just brysio a ni cawlach ohono fe. Dyle hwn gallu cael ei orffen mewn awr, ond ddim heddiw. So pwysau no trio gorffen y lefel yma fewn yr awr sydd wedi just os i'r blerwch yma yn ddangos. Hey. Oh my god. Benderfynol o gorffen y lefel yma. Just... Beth sy'n digwydd ma? Beth sy'n digwydd? That's rubbish. Let me just stopio nawr. Dwi ddim wedi bod yn dechreuad dda i'r byd yma. Camgymeriad ar ôl camgymeriad. Le dwi ddim yn gallu dod nôl nawr.
Am I neud ar y diagonal? Dwi ddim yn gofyn i neud y diagonal. Mae'n weird pan mae... Sut? Pam wnaeth e ddim neidio? Fi ddim yn deall beth digwyddodd fyna. Falle mae rhaid i fi neidio eto. Yn siomedig. Siomedig iawn. Fel default mae fe'n neud yr awyr. Mae fe'n neud ar diagonal i fyny. Rych. Ie, mae fe'n neud e fyny. Rhaid i fi cofio hwnna. O well iawn. Ah. Oh my gosh. Tro ola. Neu gadel efo na. Os na. Beth sydd yn anodd am hwn yw'r ffaith bod dwi'n gwybod mae rhaid i fi wneud hwn to. Dwi ddim yn llwyddo i wneud. Right, dyna fe. Dwi ddim yn gallu gwneud mwy o hwn. So, cyrraedd y pedwerydd byd. Mae'n okay. Neu pedwerydd boss. Does dim digon yn y tank a heddiw. Sorry pawb. So, fi'n mynd i gadle fan am heddiw. Diolch am wylio. Diolch Emrys am sgwrsio. A gweld chi yn y stream nesa. Yeah. Game yma. O na, mae'n... Mae popeth yn gwneud synwyr yn y gêm. Just angen gwella sgiliau a cof. Just cofio beth sydd angen i curo pob boss. Dyna ni. Gweddill yw just platform, sgiliau platform. So, diolch am wylio. Gweld chi yn y stream tro nesaf. Pob hwyl. Ta-ra.